South Africans, andithi ndiqhela ukuniphakela zona zishushu. This time hayi ngicela nina nike niphakele mna. Kuvela istory apha ndiyabuzwa ukuthi uyasikhumbula isistory salomntana okuthiwa ugweye 130 years idume kule veki ke ne 130 years egoyelwa iziyobisi emazweni. Mna kuthiwe man uAndile Gododa prominent member ke phofu ye-EFF hawuye waqhefuza apho ezama ukubonisa ngongathi masiboneni into yoba ayobantu bangaphandle qha abantu abadila neziyobisi, even ama-South Africans ayadila neziyobisi since sibhizi nalo mcimbi wesuku olukhulu i-30 zikaJune. Na kanti bazidubule enyaweni. All this is allegedly, so ndizobuza ndirhalela abantu bandiphendule kuthiwe man ingathi udubule enyaweni uAndile nje because le ntombazana apha ke phofu ekubanjweni kwakhe kuthiwe ungu-Asandra Dennis. Ndike ndangena ku-live ndithi hayi man andiboni nje uba sinawo thina amagama nezibongonyana engathi zinje kube ngumuntu omnyama yena. Hayi bafethu okanye utshatile na andiyazi but nje ndibenda kungabangabazi into yoba imani ngumSouth African lo mntu because eli gama silazi ngu-Asandra Dennis. Kuthiwe hayi unontombi lo ngu-Asanda bani Daniso Daniso into engathi njalo nje. Hayi bo kuyi-Facebook page yakhe yimember ye-EFF, nansi picture yakhe ke phofu yena unontombi lo kuthiwa ubanjiwe but ke ngoku because andikho good nakoqolasela even ii-pictures ezi ndifuna umntu nozanceda asixelele nje inyani into yoba ingabe nyani ngu-Asanda lo mntu okuthiwa ubanjiwe waze wagoya i-130 years na. Yes siyayazi i-internet i-good ke kophofu ngoba sinazo nje i-investigators khona apha but sometimes nathi sinako nje ukuphazama nje kancinci kwenzeka into yoba amani uyaxokelwa ayonguye lo. So sifuna abantu abazazi bazosiconfirmela into yoba hayi nguye uAsanda yena lo nxiba iskipa se-EFF. Kuthiwa uyimember, dedicated member ye-EFF. Naku phofu ebonakala enxibe iskipa esithi vote EFF. Bafethu, and this is not about just lento. Is it possible into yoba niyayazi mos iba ezinye ze-members zama-EFF ziyathanda ukusilwisa. Ungathetha nje nge-EFF hayi bafuna ukonda ngawe bafune nje ukugravula. Is it possible into yoba benza njalo because inoba besazi into yoba sibakhipha isonke emloyeni apha kandisathethi sike sithetha amahimimi wethu nje ngee-leaders zakhona amagama azo amanevela nje endaweni ezingaqondakali abantu nje aba-associatwa nabo nje abaqondakali andisathethi nangee-leaders. Sendithetha nge-EFF members ke ngoku. Kungenzeka into yoba sibhizi sisithi sifuna ukulwisana nento neziyobisi, sifuna amabhoda thina valwe bona bafuna into yoba amabhoda avulwe, silwisana nabantu abase-South Africa abangekho semthethweni bona bayabathanda zii-African brothers and sisters. Niyayibona mos yonke le nto sina sifuna into nokwenza neziyobisi. Bona ke baze bancome xa kubanjwe noodadewethu bonabo ngokuba ungudadewethu nalowo into bajongana nee-South Africans nazo zibhizi kulo mcimbi weziyobisi bengazi inoba ke into yoba hayi is one of their own. So lena yi-own goal uba ngabanyani injalo. South Africans ndicela nincede mna ke ndizobuza kuni this time into yoba is this true na? Is an EFF member a powder smuggler? Cela niphendulwe kwi-comment section. This is very worrisome.